Rast e Te bu dî xeber got bûn. Dîsa ve tu yî. Kura kadeş xwe ma dehar taqutim. Paka tu zalimê dî xwe firikî. Masî be xudarim. Bes tu rastê be. Alo. Ha bira. Hewara bira wî dî ez xudam îlfêrê min girtî ka bes tu were. Ev ez hatim nehile bira vîta. Baş bira baş. Ew dê nikede ke tu çi zalimê dî xwe firikî. Kurayê te bira veke me. Kewara kebekê tu mîne heta ferqê bira te jî bê. Dî dab keyn. 25 qeyd ke ew 25. Xwedê baba ez rabim. Sîho domîne. Kuro xudum domîne jine şemin. Kura di her de simiz bile ma de çite bem. Çabû direng bira gerek da biçim şûlê hey. Deqek bira ve telefonu bike. Alo bira tu kî veydi were feqîrî şûlê hey. Bira ma tu deqê ez defeka bixêr biçin dike ez bişûlim. Baş e bes tu xwedî zîka were camîrî şûlê hey. Bira min tu qeta kirî jî bibûre. Telefon çi navçe min da. Bira tu deqê dî dilfêrê bî. Baba şo du deqa nan xelete. Du desekî dişike heta we bê. Dî dab keyn. Ew şirê ma tu were bira xwedî ava bas xwe Ha bira çi hal e? Wey ser serê me hatî, di were bira ne direng gel me. Bûre bira se xîr jî min bes xwedê gibrikê bes xwe Kuro te birayê me bes serî venîne. Di bira ke di min xwedî zîka min xwe te min şûlê hey. Wa efû bira xwedê min texîr kirî jî. Di bira ver çûm, rasa da jî bî. Ser serê me hatî bira, ser çavê min, ser serê min, bira ke ezîz, ser serê me hatî, ser çavê min.